Peagi kuuled muinasjuttu kitsetalledest, nende emast ja kurjast hundist. Sea ennast kuulama selliselt, et sul on hea olla. Hinga sügavalt sisse ja hästi pikalt välja. Head kuulamist! Hunt ja seitse kitsetalle. Jakob ja Wilhelm Grimm. Elas kord kitseema. Tal oli seitse tallekest ja ta armastas neid nii, nagu ainult ema oma lapsi armastab. Kord tahtis kitseema metsa minna toitu tooma. Kutsus oma seitse tallekest enda juurde ning ütles. Armsad lapsed, lähen metsa. Teie aga olge valvel. Kui hunt tuppa pääseb, sööb ta teid kõiki ära. See paha tegija moondab ennast sageli, aga ta karedast häälest ja tumedaist jalgadest tunnete ta ära. Tallekesed ütlesid. Armas ema, küll me juba ennast hoiame, võid päris muretult minna. Siis mökitas kitse ema ja asus rahulikult teele. Natukese aja pärast koputas keegi uksele ja hüüdis. Avage, armsad lapsed, teie ema on tagasi ja tõi iga ühele midagi kaasa. Aga karedast häälest said tallekesed aru, et hüüdja on hunt ja vastasid. Ei, me tee ust lahti, sina ei ole meie ema. Emal on peenike ja armas hääl, sinu hääl on aga kähe, sa oled hunt. Siis läks hunt kaupmehe juurde, ostis suure tüki kriit. Ja sõi selle ära ning hääl läkski tal peenikeseks. Ta tuli tagasi, koputas uksele ja hüüdis. Avage, armsad lapsed, teie ema on tagasi ja tõi iga ühele midagi kaasa. Lapsed aga nägid aknast hundi mustjat käppa ja hüüdsid. Ei, me ei tee ust lahti. Meie ema jalg ei ole must nagu sinu oma. Sa oled hunt. Siis jooksis hunt pagari juurde ja ütles. Lõin oma jala ära, määrid ainast peale. Ja kui jalg oli tainaga määritud, jooksis ta möldri juurde ja ütles. Raputa mu jalale jahu. Mölder arvas, et hunt tahab talle vempu mängida ja tõrkus käsku täitmast. Hunt aga lausus. Kui sa seda ei tee, söön ma su ära. Siis lõi mölder kartma ja tegi hundi käpa valgeks. Jah, niisugused need inimesed on. Nüüd läks paha tegija kolmandat korda ukse juurde, koputas ja lausus. Avage, lapsed, teie armas emake tuli koju ja tõi ka ühele midagi metsast kaasa. Tallekesed hüüdsid. Näita enne meile oma käppa, et teaksime, kas oled tõesti meie armas emake. Siis pani hunt käppa aknale ja kui lapsed nägid, et see on valge, uskusid nad teda ja tegid ukse lahti. Sisse aga tuli hunt. Tallekesed ehmusid ja tahtsid peitu pugeda. Üks hüppas laua alla teine voodisse, kolmas ahju, neljas kööki viies kappi, kuues pesukausi alla ja seitsmes seinakella kappi. Aga hunt leidis nad kõik üles ja neelas pikemalt mõtlemata ühe tallekese teise järel alla. Ainult kõige nooremat, kes oli kellakapis, ta ei leidnud. Isu täis saanud läks hunt välja, heitis haljale aasale puu alla ning jäi magama. Varsti pärast seda tuli kitse ema koju. Ja mis ta nägi? Uks pärani lahti, toolid ja pingid ümber paisatud, pesukaus kildudeks. Tekki ja padjad voodist välja tirittud. Ta otsis oma lapsi, aga neid polnud kuskil näha. Ta hüüdis neid üksteise järel nimepidi, aga keegi ei vastanud. Lõpuks, kui ta viimase tallekeseni jõudis, hõikas peenike hääl. Armas ema, ma olen kellakapis. Ema tõi ta sealt välja ja talleke jutustas, et hunt oli tulnud ja kõik teised ära söönud. Võite ette kujutada, kuidas ema oma vaeseid lapsi taga nuttis. Südamuret täis läks ta õue ja noorim talleke jooksis temaga kaasa. Kui ta aasale jõudis, nägi ta hunti puu all magamas. Norskas teine, nii et oksad värisesid. Kits silmitses hunti igast küljest
ja märkas, et selle pungil kõhus midagi liigub ja siputab. Helde taevas, mõtles ta, kas tõesti on mu armsad lapsed, keda ta õhtusöögiks alla kukistas veel elus? Ta keskis noorimat tallekest kiiresti koju joosta ning käärid nõela ja niidi tuua. Siis hakkas ta koletise kõhtu lõhki lõikama. Vaevalt oli ta aga esimese lõike teinud, kui juba üks talleke oma pea välja pistis. Ja kui ta edasi lõikas, hüppasid kõik kuus üksteise järel välja. Elus ja terved. Ei olnud nendega midagi paha juhtunud, sest hunt oli nad suures appluses tervelt alla neelanud. Oli see alles rõõm. Tallekesed kallistasid oma armast ema ja kepslesid nagu rätsep pulmas. Kitse ema ütles, minge ruttu ja otsige põllukive. Nendega täidame selle neetud eluka kõhu nii kaua, kui ta veel magab. Tallekesed tassisid suure kiiruga ilmatu hulga kive kokku ja toppisid neid hundile kõhtu nii palju kui aga mahtus. Siis õmbles kitseema hundi kõhu kiiresti jälle kinni, nii et see midagi ei märganud ja ennast isegi ei liigutanud. Kui hunt lõpuks välja oli maganud, tõusis ta üles. Kuna kivid kõhus teda janutama ajasid, tahtis ta kaevu äärde jooma minna. Nii pea aga, kui ta ennast liigutas, põrkasid kivid kõhus vastamisi ja kolisesid, siis hüüdis hunt. Mis mu kõhus koliseb ja siia sinna logiseb? Sõin ju mitu tallekest, kuid nüüd näib, et kive vist. Kui ta kaevu äärde jõudis ja veekohale kummardus, et juua, tõmbasid rasked kivitas sügavusse ja ta uppus armetult. Seda nähes jooksid tallekesed ema juurde ja hüüdsid, hunt on surnud, hunt on surnud! Ning tantsisid koos emaga rõõmsalt ümber kaevu. Kas panid tähele, et kõige nooremal kitsetallel oli õnne ja nupukust, mis aitas tema õed ja vennad ja ka ema lootusetust olukorrast välja? Kindlasti oled ka sina olnud mõnikord mõnes mängus kõige noorem osaleja. Noorima roll pole alati kerge. Pea meeles, et kuigi teised on vanemad, on sinul omad tugevused. Sinu tugevused on sinu omad ja need ei kao kuhugi, isegi kui teised sinu ümber on suuremad. Küsi mõnelt oma lähedaselt täiskasvanult, milliseid tugevusi tema sinus näeb. Võib-olla paistad silma sellega, et oled sõbralik, lahke, energiline, õiglane, rahulik, kiire või nutikas. Küsi veel täpsemalt, millises olukorras täiskasvanu sinu tugevust märkas? Nii saad ka ise oma tugevusest paremini aru.